Kardom don marli atum. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake scam aputhak. Scam pulo tangte pilo ma pulo tangte lake chongthui chobai pen, thuki baki pen atangka rat atum aphan akhi gangsok. Aphansi ilitum scam pudamlo. Ilitum chethan nangkoklo, athe pi apot ma pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke kachinine atum sitame dopiklang. Lapen ke ilitum ke keduk atum saide, chongdat pensi sikai si hini ta pangrumji. La kapangrum atangka si ako bang nang-ingsok ponlet helang. Lapusi labangso aputhak ilitum kachethan akenangsot ma pusi neli mathalo. Lasi langdamlo pulo tangte bang bang anat ke mainland India anat ke alangtum ke kepho arji dingpiklo. Apotsi alangtum penang an atum ke kachinisi ke-onglo. Lasi non ke labangso ahormu abang ke nasi target lo ma pulo tangte penang an atok atok ajo si la penang an kecharlidun mirak atum ke target get. Lalo lasi labangso scam chethang klong do, itum thek ponlongji news along punon, jat along punon, Shraddha Chit Fund hedi. Shraddha Chit Fund pu 2013 aningkan labangso scam sitame famous pik hangyanglo. Lasi hala Akshay Kumar le 2 din mein paisa double pu apot hedi. Halabangso apot ason thakthak. 25 दिन में पैसा डबल। 25 दिन में पैसा double. Je mane nangtum ladak tangka nang-invest dun non la-an la-an atangka. Mo nangtum ale chelong thuthot pu la-an amat 100% ale. Penang an atum aphan ke 50% ale. Nangli non 100 lo bang 150. Nangli 1000 invest lo bang te 1500. Kali pulo tangte 2000 long thupo pu lapu-an ansi alubhia kepi monit atum aphan hedi. Lasi labangso Shraddha Chit Fund sitame lapuson lo halabangso ahut keklem. Je alangtum a-office scheme tan anlo lapen ke penang an atum ke haladak tangka sitame invest dun pik hangyanglo. Lasi labangso Shraddha Chit Fund lake Kolkata alongsi alangtum pangilo. Lapen aphi ke alangtum ingdang bom, ingdang bom, ingdang bom lapen penang an atum ke ale sitame chodun long bomlo. Labangso pen ajok ansose chethanglo lapen ke alangtum a-agent sitame chenep-olo, agent atum aphan sitame nangtum jongsi la-an amonit palong theklo tangte la-an 40% ke nangtum lo pu. Labangso ale pibom amatsi ingdang ke ingdang piklo, ingdang pik pen ajok aphi ke alangtum tangka maha sitame longpiklo. 200 sose alangtum methang under sitame akaprek a-company alangtum pangni ponlo pusi pu. Si halabangso ahut a-mastermind ke komat ma pulo tangte lake Sudita Sen pusi pu. Halabangso ahut a-mastermind abang, kachepahemphu abang, la komatlo bang te Sudita Sen pusi pu. Lapen ke ako dothulang haladak penang an atum kachelangdun thu labangso adim along political sa pen atum sitame klangdun. Penang an ke both BJP a-MP atum lapen ke pu Congress a-MP atum sitame halabangso ahut amen keklangdun atum sitame do. Lalo labangso along ke kopusonsi function lo ma pulo tangte, labangso ke function ke lapuson henlo je. Nang tangka nangli jongsi pini 1000 invest lo pulo tangte halangtum a-percentage nangkipi doji. Nangli 1000 lo pulo tangte nini nithom aphi pen lo pulo tangte nangli 40% a-interest chelongpo pulo tangte 1400. Ma nangli jongsi 50% pote 1500. Jo lapusonsi halabangso ahut monit atum ale cholongdun bomlo. Labangso pen ajok mirak rak ako ke penang an atum ale longdunlo pusi chethang pik hangyanglo. Lapen ke labangso a-company kopusonsi pasuli bomlo ma pulo tangte, la rat atum along pen kelongdun atangka an pensi lasi pachilut pachiphut pupu hedi le arleng pen ke. Labangso atangka pen amatsi hula aban atum aphan bang ke pi-i bom. Akimi atum aphan bang ke jonghe ta chonghong pon bom na helang lapen ri pon bom na helang pusi akimi atum aphan an bang ke pari bomlo agency atum aphan, agents atum aphan, lapen ke aban atum aphan bang ke labangso atangka pensi ron pon bomlo. Jo lapusi halabangso Shraddha Chit Fund sitame pinilo. Sitame aphi abang ke kopilo ma bang te alangtum klang-aklo. Aphi ke alangtum aphan nepcheklo, non ke ilitum news langlo bang te theklongji, alanglitum aphan hem kangsamsi benglo. Sitame halabangso penang an amonit atum ke ludunlo. Non ason thakthak ilitum ason thakthak atum ke. Lapen ke apran kachi-en atum sitame bang 200 sose lo pusi halabangso klanglo. Pi apotlo pulo tangte tangka pidunlo, ko-an alakh alakh invest dunlo. Invest dundet pen amat aphi abang ke a-company chebon chinghapcheklo. Labangso chinghapchek pen ajok 1000, 2000 kali. Alangtum alakh alakh si alangtum methang choche sele si kipidun. Labangso pen ajok aning ke che-oilo, aning che-oi si penang an atum ke methang methang apran charmutlo. Labangso ahut itum a-report langdamlo bang te bang 200 sose atum si hadak klanglo. Jo lapu. Lasi non ke halabangso ajo abang ke kedor si. Non ke halabang halahai ajo abang ke lapuson kali. Non malom ke hadak ke a-technique chelar thu-etlo hadak alom ke. Lasi non halabangso a-technique nang-apply konat lo ma pulo tangte non abang ke ilitum atok ano ajo. Non ason Karbi Anglong ajo. Lapuson ajo si non ke alangtum nang-target lo. Lasi ilitum kedamtang arni sitame ilitum thekdun longji. VML pu chethang klong pini nangklanglo. Ladak sitame penang an atum ke invest dunlo, 2 din mein paisa double pu amatsi penang an atum abangke tangka pidunlo. Neli si, neliphan sitame penang atum nanghanglo sitame neli matha-etlo. Lahai ke lake kathuki akamji lake, kathuki asailo lake. Mo klangtanji pu klangta klangtanlo neli. Penang an atum aphan pudunbomlang, lahai ke lake sob chongthui chobai saidelo. Kecheng ako nangli longlok ta thek sitame mo nangli banlo pulo tangte, nangliphan angrom nangpalongbompo, mo ke nangliphansi nengsok thuletpo pu. Lasi non ke ilitum thekponlonglo, apot sitame chinghap cheklo. Lasi alangtum kopusonsi target lo ma pulo tangte inut bak monit atum aning chethe muchot, thek muchot, amonit aphan target po, lapen ke town area along ason target po, alangliphan thanpo, nangli office kimnon, ahem kimnon, ayatnon, lapen ke netum lason lason ta nangpathaipo pupo, halaso kepadoklemji apot tangka ta nangpathaipo, office ahem kekim aphan kenam aphan ta nangpathaipo. Lasi aphi abangke kopisi klemlo ma pulo tangte penang an ingsok longlo pulo tangte labangso office ke angden chethek-un-edetlo itum ke kanghap ta. Athe pi apot ma pulo tangte kanghap sitame anerlo kalidetji, alangtum ajo amatsi inghap chekji, ilitum emek eyang aphisi. Jo lapusonsi nangmanji. Athe pi apotsi alangtum office kimlo pulo tangte, office kimlo pulo tangte rat atum aning chethepo. Je a-office daksi dole, jongsi ta ne tangka ingbobeji pu, mo pine pine pusitame office si damrai longpo pu. Labangso aning kepatheji aphan, rat aphan, amek kepaluji aphan, lapusonsi alangtum nangklempo. Lapen ke hala kebivek abangphu sitame, alang sitame amenam sitame chechinineji je alangliphan scam lo pu. Athe pi apot ma pulo tangte alangtum target pameji. Monit atum, rat atum aning chethe muchot amonit aphansi alangtum targetji. Lapen ke alangtum aning kapachetheji aphan je lake scam kali pu kepatinji aphan alangtum tangka sitame nangpathaiji, nangpiji. Je lason aphan, lason aphan pu aphan aphan sitame nangpiji. Lake alangtum a-strategy lo lake. Ilitum aphrang pen sitame news langdunbomlo pulo tangte chiniji. Sitame ilitum penang an atum abang kacherok tok kedodedet pen ajok. Labangso along ludundet lapen manghudundet khangjanglo. Lapen ke ilitum langdamlo pulo tangte labangso VML ahut sitame penang an a-crore atangka ke ilitum Karbi Anglong pen ke ingsokpon lunlo. Non ke ilitum a-case ta theklongle, amonit aphan ta nep ta nep thekthe pu amatsi ingborap joilo lake. Jo lapuson, mo nangpachelangseletji ke komatlo ma pulo tangte hula pini abanglo. Alangtum ke target kenep hedi, local amonit aphan he. Hala aphan mo aphi ke ilitum ke kachelang thuselet nangji, kachenep thu nangji ke. Anke lake itum hian angbong ke chehangbom mo. Thangta thekthe long ke lake. Jo lapusonsi alangtum nangkevirepik khangjang. To, penang an atum abangke labangso apor abangke akimi lang apotsi manghudundet tahai pu mene mena. Setame ilitum langdamlo pulo tangte thik lapuson thakthaksi kaprek kaprek abidi pen setame alangtum ilitum chopangrum atangka sika hini vet setame alangtum nangkangsokji abidi ripikji. Isi abangke pi pen ma pulo tangte lake phone pen. Ilitum anuttin setame non ke phone otrep. Lapen ke phone otlo pulo tangte ilitum kadokave setame daksi dolap tangka punon ajat punon. Ilitum phone alongsi non ke chibilap khangjang PhonePe, GPay puji. Lasi isi abangke kopilo ma pulo tangte alangtum isi phone nangpaleji. Phone nangpale pen nang ke la-an la-an pine lottery lo lagilok pu setame ilitum aphan nangpuji. Lapen ke isi pen abangke pilo ma pulo tangte nangphan la-an la-an atangka nangpajangji. Lasi labangso atangka nangpajangji aphan OTP nangji, nangphan OTP nangsendpo pupo, itum aphan isi a-number nangpathaipo, labangso number ilitum kipidunlo pulo tangte ilitum account pen ke tangka ke avelo. Lapen penang an atum abangke lapusonsi nangklemji, je nangli isi a-lottery lagiloklo. Lasi labangso atangka neli nangpathaiji aphan, process aphan, processing aphan nanglitum tangka nangsend nangji, 10,000 pupo kecheng ko ke. Nangli labangso tangka send-det aphilo pulo tangte, kopilo pulo tangte, isi asai abang tanglo, non puthot ako dothulang, labangso asai apatangthuji aphan setame ako nangli 5,000 nangsend nanghelang pupo. Ako nangli labangso 5,000 send-det te, ako nangliphan nanghangthu voiphitpo. Jo lapuson, lasi alangtum ason ason abidi kanglim pen klempikji. Lapen ke penang an atum ke la famous pik, famous pik Amitabh Bachchan, Kaun Banega Crorepati tong lahai pen setame ale kacho-en atum dopik. Lasi ilitum kachinidun nangji abangke lahenlo, non malom akai adin ke tangka kejoi kipi abangke majok setame ave. Nangli thangnat apply dunde pin, thangnat jokdunde pin pen ke nangliphan tangka la-an la-an asuri suri alakh lakh nangpiji pu abangke ave si ave. Lahenlo si ilitum labangke kachini abangke kenangsot. Nangli jongsi nane jongsi jokdunlo pulo tangte, aphrangsi chini meknon, labangso along ke tangka kejoi si kipi pulo tangte akejoi kalilo. Nangli matha pame, munthi pame pen le nangli labangso along ke apply dunnon. Athe pi apot ma pulo tangte lahai ke lake government atum arideng thangnat setame ave lahai along ke. Lapusi ilitum kaike setame kachere, kacherok tok abangke kenangsot, phone ke-en pu setame ilitum OTP lapen ajat ajat a-number abangke ilitum pitaptedet nangji pu abang. bank number punon, ajat punon, OTP punon, kadokave sitame ilitum bank details tho lahai abangke pitapdedet nangji. Lasi non itum kevangjilang arni pen ke ilitum cherok tok lonang. Lapen ke lapuson thakthak VML ason thakthak a-company non akaprek kaprek akimi kimi sitame nangklangbom helang. Athe nonsi ladak ke kechenglang. Apotsi la non amat ke klangphitphedet athek sitame non ningkan isi hini aphi pen lo pulo tangte nangklangvekpo lake sure lo. Lapotsi penang an ke office kim tantedet athek, online ta thek, online along sitame itum thekpon longji, la-an la-an invest dunnon, ajat dunnon puji. Lasi la itum kacherok tok abangke kedo kenangsot. Lasi tangka kipi nangji adim lo pulo tangte lake chininon mo ta scam lo lake. Nangli jongsi tangka kipi nangji adim pulo tangte scam lo lapen nangliphan scam kali pulo tangte tangka nanghanghe lapen ke ale sitame dopikpe. Nangli komai longji, sika kep, sika ingkoi tangho lapuson doji, games along punon, ajat along punon. Nangli tangka pini nangli pin adim pulo tangte. Sitame nangli jongsi tangka kipi nang adim lo pulote lake directly kalite indirectly lake scam lo lake. Nangliphansi nangkangsoklo. Lasi ilitum non kevangjilang arni online punon, mate office hem kim tan punon, nangklangpik helang labangke ilitum kachere abangke kedo kenangsot. Athe nangliphan ning chethe meme meme amonit aphansi nepji, lapen ke kethek kere muchot amonit aphansi alangtum nepji. Lahenlo, lasi thek pen neli pini la-ansi thanpon chotpo, kardom.